Takulandirani mpulogalamu ya lero ya Cruise 5 kuchokera kuno ku The Villa Bridal Home ku Area 49 mu mzinda wa Lilongwe. Lero mpulogalamu iyi tikucheza ndi Sylvester Ayuba James. Sylvester Ayuba James tsopano ndi phungu wa nyumba ya malamulo wa Nkhotakota Central, ndi membala wa chipani cha Malawi Congress, komanso ndi munthu wa ndale, komanso ndi katswiri wa zamalamulo kapena kuti lawyer pa Chingerezi. Ndakulandirani mpulogalamu ya Cruise 5. Zikomo kwambiri. Ndikhulupirira kuti zonse zili bwino. You are just a few weeks, almost days into your new position ngati member of parliament. Ndikufuna ni mafuna bwino, congratulations. Zikomo kwambiri. Tinafuna kuti tidziwe MP athu kuti ndi ndani, komanso lawyer athu kuti ndi ndani, komanso mkulu wa ndale amene ndi ndani. So ngati mukuyimira Nkhotakota Central, it's safe to assume kuti kumudzi ndi Nkhotakota Central. Nkhotakota pakati kati penipeni. Okay. Kuti mmati kuchani dzina lake malo ake? So Nkhotakota Central ndi constituency yayikulu ndithu. Yes. Ndi ine nachita mwayi kuti makolo anga anabadwa kwili konse. Okay. Paboma ndine mdzukulu wa amadzi. Okay. Timati paloko. Ndi abinusu. Timati kwa ngoma. Okay. Kumusi ngati mukupita ku nyanja uko. Yes. So the other side mukaloka constituency, mukaloka mtsinje wa Kaombe. Yes. Kwati Mphonde. Ndine mdzukulu wa Athelere. Athelere nda shehe nake, anali shehe wodziwika nake. Amadziwika ndi chani Athelere? Anali shehe ophunzira kwambiri za Chisilamu. Anali dolo kwambiri. Anali dolo kwambiri. Osana fika pa mufti koma, ndimva kuti mufti. I think mufti anandikira kwa ndabadwira paboma. Okay. Nda kuliranso paboma. Okay. Nduka kuliranso timati kwa Vinthenga, mbali paboma pompo. Okay. Then ndakakhalanso kulozi before leaving kumabwera cha Mulilongwe. Ndi Nkhotakota atu weniweni. Kina dada atu weniweni. Dada weniweni. Bambo ndi maya mapanga chani mmene mmakula? Okay. Bambo anga anali pro business. Okay. Unfortunately anamwalira ndi zaka I think 9. Koma anali akumangoshi. Okay. Chifukwa cha chikhalidwe chachi yawo chimene chofana so nchachi chewa pa nkhani ya kukwatira mapanga chikamu unit ndana kakhala kwawo kwa mayanga. Okay. Ku Nkhotakota. Okay. Business yawo itakula we transferred kukakhala kwa Nthema. Okay. Ukabiri. I think ine ndi zaka 3 ngati 4. Okay. Koma ineyo ndi first ndi brother wanga tabadwa kale. Okay. Sister wanga I think anakabadwa ndangofika wachitatu. Okay. Then tinakhala kwa Nthema for some years we established. Nali ndi katundu ndithu ochulukirapo pene pacha. Nali mabanja oyambirira kupanga kuoneka ngati ati ndalama choncho. Inde. Bambo anga amati because amafanana kwambiri ndi Samola Machel. Ndamatcha kuti Samola. Like strikingly similar ndi Samola Machel. Ino solo pake memwe nayo nchovu. Ni watawa. Amai bosi. Awa kono ndipanga ajuzo zimene. Tikakanda usa. Nini? No. You shouldn't have said that. You shouldn't have said, because now that is saying, sikuti mukusiyana pene kuti recently kuti akanituza kuti apene uyu mweno khala inu Samola Machel anali mbala. So even abambana Machel kuti Samola Machel. Really? Just because amoneka ofanana kwambiri. And more interestingly, bambo anga kwa kunali ku Mangochi. Okay. Kujani ku Malombe. Yes. Mudzi mwa Nkata. Okay. Kwawo kwa mayawo. Okay. Abili Saidi. Koma bambo wao aiwo. A James Macheche. Amene anatenga kwa sane mwineyo. Kwawo kunali ku Cabo Delgado. Kumozambique. Basi. Ababa tifufuze bwino. Anachokera ku Cabo Delgado ukakwatira kweneko. No, koma zimachitika. Kwa anakafuna ku change peno khala. Anamaleka awiri. Kumaza kuba ndi munthu kuti munthu uyu mukana kauli ndi kumalawi ndakati ndi balake wangu. Kwa ndi dziko lina simzoti zinakhala pale. Okay. So amatcha Samola Machel. Yes. Ani chifukwa anali kotakataka. Okay. Ankapanga sponsor team ya Kaifa. Okay. Pali mochoka mbiri pa Nthema ndi Kaifa Stars. Okay. Tiliana. Okay. So ndi inali
social event yawo yo Okay. kupanga social activity yawo yes kupanga sponsor football okay chimene amatayika ko nthawi yo ndikupanga sponsor football ndikukocha nthawi zina okay atasiya kumenya mpira yeah unfortunately 1990 is it 93 94 basa nango pita kuti akaone anthu kunkhota BP ndikagwira konko ndikumwalira so we moved to Gugu kuti tikaone bambo athu muchipatala akudwala he had just called for us kuti ndiyitanire ni family yanga so nangofika kunkhota kungofika finga nakhala few days ndikumwalira so we never returned Gugu ndikatundu yesu mazoda anaenda banji mpaka nati so just like that life must have changed significantly kwambiri from kuyamba kuona kuti yes just like that yes I ndi brother wanga nani ma bikes already ma todula tijatana tana bwino tamagia tijatozinda kupita ku school ngaze siya kuda atibweraso sina katungo pita kwa akuchipatala zinatsala komweko sinatsala kongo ndene manyumba rent sinatsala I had an elder brother amadi Mr. Jangia I think anakagulitsa zonsezo and he took away the money koma as you said it moyo nango sintha kamodzi ndikuyamba kukhala anaoenda pansi anaovutika sapano zimavuta mwina wayambira moyo omwewo zioneka chilendo koma munthu umayenda ka life ina olo even kuyenda 1 kilomita omona ngati kuzuzi kuti makana chinango afuna bread yopita ku school kumatano izi singate ndikufika poti kumangodzuka apo chinangwajo kuona kuti zinthu zili bwino mangodzuka awere tieni oh my apa ndeuti uli mwina kumaliza primary umapita cha kusema ndikalowa stand 4 ndikalowa maesa stand 4 wakalowa 5 nasiya kuntalemba pepa imozi yes ndikupita uko uku nakalemba mapepa kanda awiri kandi imoziso bambanga ndimamwalira shame so ndikalowa 5 ndikumaliza 4 and you being the second born in family first born okay yes so ndinachita mwayi kuti school yanga akandibweza kukapiri kwa Nthema yes there was a teacher akazi sinza ngati pati Mrs. Phiri amabwera ku nyumba koma yanga madzulo kuti oyendera achapita 10 mama mwana abwereso fendo zili kwambiri fendo namba ngono kwambiri ndije apa icha aone ngati ungafikira apo ingafana sindi mafikira omana kalowede kandi chomesa le Mrs. Phiri amabwera kwa mayanga mwa ayi oyendera jamaa sabweraso mwana wetu nazipita ku school so ngakhale kuti omanga anamwalira ndilo ngono kwambiri koma nale kuti ndafika be mu Sunday 5 muja ndokalo Sunday 5 ndikupita otherwise nikanayamba nomwe choti ukwaniseka apa pamwena kana ndisiya ndi Sunday 2 straight sizikanaenda so ati unakauri wanyamuka kale pamene yes so kumaliza primary nabita pankhoto Sunday school okay so that's where the real drama of my life started Mbona ngati yachitika kale drama zinachitika yo Mbona hapa drama basi naiva ndateka zaka zambiri chifukwa nakayamba form 1 okay ndiri mu form 1 chaka chomalizira achimwene anga the only person amene analipo kuti azinthandiza ndachimwene anga chifukwa cha chikhalidwe chathu chimene timanenera koma in reality amene okhala agogo anga okay chifukwa ndi uncle awo amayi anga okay kumongoti pazaka amayi anga ndi akulu okay so what happened ndingofotokoza pang'ono agogo anga obereka amayi awo amayi anga anabereka ana awiri okay woyamba amene ali agogo anga ine amayi awo amayi yako yes amayi awo amayi anga atabereka mwana ameneyi panatenga nthawi yosaberekaso okay mpaka na mwana wauja kudzabereka mwana okhala mayi yanga kena kwa kudzabereka so wina kudzabereka mwana wina yanga atakula kale inde marusezera pewa limodzi bezoti mai ali ndi pathupi mwanaso alizo ndi pathupi kuti ayi tsopano nanga mwana afika pobereka iso mudakabereka maene akusiyirana so wene wakodwa ineyo ndikuti awawa ndi wane kuti achimwene anga akhala nyumba mwa mayi yanga so ngati mayi anga atenga ankolo wawo koma akwalira ngati mwana wawo yes you see timati Mr. Monjezi pana wamakhala ku 24 okay so time ineyo ndi amene anali the only person amene adzipereka kuti azindilipira fees ntasankhidwa pita secondary okay koma
ndikukalawa form 2 peza ndiyo wajawo cousin awo anayitana kuti akaphunzire driving kuno ku Lilongwe. Okay. So chifukwa ntchito yonamba pamenepo ndiyongopha nsomba ndiye kuti scholarship yadani menepo yaduka full scholarship sponsor wa bita opha nsomba ndikhoka home wasiya now you have to survive. Ndeti ku secondary kuja manga nagulisa zinangu achanchani kuti form 2 keje dani ubutsekwe JC ukhale nayo. Yes, ndipeza kuti ndiri temu yomalizira akaze nawo achimwena ngacha amene anawetana kuti akaphunzitse driving kunoko ankagwira ntchito kubungera ina lake la Chisilamu lalikulu loti ngapezeka kandrama ndithu koma kunali mwenye mmozi amene anampanga convince kuti azinthandiza fees. Ndikafana kena kale ku school mbale wanga janja ndena ntenga munthu kuti ndamphunzitse ndentamutenga uyuyu mwanayo akukanika kupita school kuthandizira kona munthu anatenga ma progress report yanga nanditumizira ndithandiza ngana ndilipira temu yomalizira ya form 2. Okay. Ndi nakhoza nayo nditalemba mesa form 2 napita kunali kupita kachiwiri ndili wankulu kwa bambo anga ku Mangochi. Yes. Fa ndalemba 8 manga kuti kaoneni kwa bambo anga. Yes. Muzidzi wako. So I traveled pita ku Mangochi kwa steamer. Then kachiwiri kana ndipitaso ndalemba JC. Napita kwa bambo anga. Ndikubwera nabwera mwachidwa pang'ono napeza zanga school ayambakale form 3. Then nakafika ku secondary kuja form 3. Ndachindaba kunena kuti so arrangement was kuti age has to mean fees directly kuti ku school. So my assumption was kuti longosola kale fees yafika kale. So nalabodi fees yasiku kubwera akandifusa na fees inafika. So I followed up beza kuti ananyinyirika pang'ono. Then kena kwa pusha anatomisa. Koma naba ngajenga kuti so zizikhala bwanje. Ngati zikhazo malonjerera chonje. Zizikhala bwanje. Then ndapeza kunena kuti tinalemba meso yambilira form 3. Yes. End of term. Term 1. Yes. Atuluka meso amenacha. Nakhoza the lowest kuzimene ndimadziwa nakhoza 86. Okay. Koma kuzimene zimandivuta chimene china chinthu chimodzi chokha. No, it was science, physical science and mathematics. Zimene zinandivuta kwambiri. Yes. So physical science at least I was above average. Koma mathematics nakhoza ka so ndikamata average matenga 60. Okay. Mathematics nakhoza ka 56 ngasinde kujima. So it was the lowest pass, lowest grade. Ndapita school board kucha. Mkulu jana anditana. Mkulu jana ina kuti salipira fees. Yes, ura performance sili. Kose kunda khoza ma 87 koma ma subject awawa ma subject is ma subject na khoza ndikunta mfana mimi. And that's when I realized kuti anali wa Indian person. Okay. Ndewe nananduza kuti amwenye sukulu ndi masamu ndi wewo. That's what he said, la mwenye sukulu ndi masamu. Ndeme mwala kwa baba mangu mulibe mukantu. Yes. So physics akubwera fodi mpana yamba kuthamangitsa from 3 second term. There was a teacher called Mr. Yang Chiwa. I mean him and another boarding master. I don't know where he is. I don't matali kunzuzu bakali pano koma is one person I want to meet. Okay. Kuti nzathokoza. Anali boarding master. Ankandikonda kwambiri. Ankapemphera ku Bible believers. Analopemphera so kwambiri. Nde anabwera pa desk. Anandipanga noti kuti ndi nkhawa kwambiri. Mwana akoneka nkhawa. Anandipanga noti kuti ndilembera noti kuti ukamaliza undipeze. Tinkalemba exercise inake. Tinkalemba undipeze. Yo ankapwesa biology. So titamaliza nakapeza. Anoza kuti what's happening with you? Ndiuda fees anga sikubwera njani. Okay. Chiri njani sindikudziwa. Apa kuti fees ni ndani? Ndikuti amanipira fees ali kulilonga. Sindimadziwa. Koma ndimwene kumagwira ntchito cousin wanga. Okay, so ndikwasa transport. Ukapange follow up. So I came to Lilongwe. Tafika ku Lilongwe. Nabila straight
nagona kawale kwa chimwene aja then napita ku office wankulu cha mamawa za school yanga zili bwanji. So anandika pa gate kuchoka 8 koloko amakaona nene 1 o'clock takukhala pa gate edzowa soli kuswaso inde nomuto mina ndikachoka ndipeza kuti anditana lowa kutuluka amandiona kuti mfana uja afuna ineyo wewe anamuza sana lowa kutuluka chamawa nimbera mandira atabwera atajowa kunsikira afika kuja akonifusa kuti chifukwa chani unala kwa mayeso nala kwa mayeso what do you mean nakhoza ngoti mina masama ndivutira ko pang'ono mayeso nakhoza ma subject ose akudi ayi masama so nakhoza masama nakhoza 56 ati sikukhoza ndana ndilembetsa ese chinali chokaga omaye ese andilembetsa ese awere why I should support you ndifotokoza chifukwa chani ero mango gwira cholembera choti kuti ndinomisala inepo ndikhululukire mulu akasungwira what would you say and that's one of the fewest moments I mean alipekisa kumbukira mambo anga mambiri why am I even writing this is mambo anga kana manda pa BMX ife mabaza ninjika andikungisa ese wali ndifotokoze kuti the circumstances I mean wajedwa kupita ku skulu wakala mwaka ku 56 56 yobwera bwanji ndifotokoze and secondly ndifotokozeso kunena kuti ndipange undertake ndilonjeze sindidzala kwaso ineyo masamuwa ndizikhoza ineyo ngakhale sinali sure kuti ndizakhoza adi mina akufunira iyeyo kungolemba basi nangolemba kuti fees ndani ibwere ate mwino yoka andi ndalemba essay my assumption was zatha andikhululukira for essay jena boy after a long conversation ara okay ndayiona khalabanja odigirira abale so nakhalabanja ndadigirira atandirana anozora kada amatikana kada ko ndawerenga koma no you haven't convinced me so fees yathera bomba achimwene naona chidima ato that's bene kuti sinaje ndakhala pa gate sikulose I mean even my circumstances leading to the writing of the letter they are giving you hope kuti yes no akundipatsa second akungofuna ndipanga assure and I've given him my best assurance kuti I'll do my best ndikalimbira ndi akuti sina rani akuti sina apange convince ndi ababa za fees sana khudire fees zathera bomba sana pange so kuzungulira njani straight as an arrow yes fees balibe okay nacho kabene paja ubira pa gate nde akaza nanga amene anandipeza sponsorship aja amakhala kulikuni achimwe nanga pena fikirako amene anabweza kuphunzira ntchito amakhala kawale ndazifusa ndoire kuti ndoire kawale ndoire kulikuni office yankulu inali kuti inali pa ku area 2 mukawoloka bridge ya Lilongwe yes ndikukhota kumapita ku Madstock Theatre yes kuli Lilongwe free market yes mwakumaliza free market ya pasogolo inali ku left unali mpanda wakulu amaiti bungwe likanalipa amata asumu Association of Sunni Madrasas yes Sunni Madrasas kumene kucha nali ngati head office ya so now watuluka kuti kodi ndilowere apa kana ndipite kulikuni ndilowere kulikuni ndilipa kwa chimwene ndikapita kulikuni ndikupita kwa munthu amene peza sponsor ndiyafotokoza ndikapita kukawale ndikupita kofikira oyitanidwaso nde akawalewa amapezeka mu area 2 mocha nde ndapita kumene amapezeka ako ndikafusa so zakhala choncho azapita kulikuni so napita kulikuni nagona kulikuni usiku anabwera unfortunately also anakhulupirira kuti sinimalimbikira so nandirangizapo ndiapo koma the following morning to cut the story short nabwerera kukawale without school fees without anything kuti ndizingobwera kuti konkhota nde
nanyamuka bilongotakota kuti mwina ndikangwauza salaja kuti paja manamsa transport nga follow up sinaende ndiye mwina kutsazikana ndi and what I remember kwambiri about that ulendo ndioti titanyamuka kukhotakota mwapadziwa pakatengeza kudowa pamakhoma mipando ya sungu inde ya sungu ima amayika sombali mwansi yes tikamaliza tuchokera kwet tibwera kuna kuliro tikamaliza kuseseleka kuti pali kakevu kakang'ono pali chimtengo cha nsangu apa yes pali kansika kakopanda pake kakang'ono pali katiru mukena kakalipo mpaka na lero katiru mukena kake lwa kubwira truck driver bana ntenga nena kuti ase njale kuchapa timwetia pakatiru makake tiri kujawa kumudzi wenu uja inde wa flavor timanyika ujene makala wa flavor ati pasankaka wenu wokama eka fresh from the ujeni ng'ombe yake ndiyo ikupita hapo amayika ama kumene bakala ndimaiwala restaurant wamafuna wokathamira kuti ndidapeza mpumulo pamene ndikamadusa akadaya stop ya ndamwatiyo anatseka it no longer operates sometimes kubwera kunkhota opanda chiyembekezo kwenenda ndinkhaona ndithera kwayo koje ndakauza chilo da maloja ndabwerako koma sizinadani zaenda choncho sizinaende andu zana kuti body master ndineyo iweyo ndimene wakhozera sukulu yako kuti nisindingakhoza choncho iweyo sukulu ziphunzira ikafika nthawi yothamangitsa anthu osalipira fees kuti azidya chifukwa chimene amagwisa chito kwambiri ndi kitchen ku dining nasona lipira fees anothamangitsa kuti ku dining sukaja ayankhira mzoti akamathamangitsa ukuko othamangitsa ndineyo I'll be sparing you koma zikavutitsa tikobwera anthu ena uzikadya ku nyumba kwanga pamene zapeza fees kanchaka cha mawa udzapanga square so naphunzira form 3 kumaliza ukumangoenda yomweyo kumango bwana ibodo la chimanga chovika I'm sorted yes kala form 4 form 4 paya mamaliza physics kudani sibwera there andi nimene social yanga ine amayi yanga amadalira ine sudi madalira iwo so group 7 bobo Friday ngasiko thumba boma pompo few kilometers away koma yanga makhala ajoka mbali ya boma makhala mbali ya kuloze which is about 10 kilometers chifukwa paboma paja palibe minda kwambiri ndi family yathu ina achoka kuloko kwa madziko kukakhala cha kuloze kuti family kulali minda fupi ndi nyanja njani ndi manga akhala kumene koko the arrangement was every Friday ndizinyamuka kuyenda basi kukathandiza kulima so that my siblings had food kukathandiza so fishing so I'd go Friday nthenga zonde ndikuyenda and you can be getting chilolezo choduka ku school every Friday zosateka unless you have a chronic illness every weekend uziwa kumana ndi doctor ndekuti makhala ina ake mankaongono basigia kuvala zina zake koma for good reasons bataniza maseni kulima kumunda koma sini kama nene every time azini pasa exit so every Friday enjoy mpanda pa ndio that should make sure Monday you're back before oko ndakwera mpanda na nani ulinkati so clearly ile sinkanadali ya mayanga ndipite ndikagwira maganyu ndio ndikafika Friday ndipena onsomba Friday usiku Saturday ndikalime kumunda Saturday so ndipena onsomba muna Sunday ndinyamuke either Sunday madzulo kamena very early in the morning on Monday ukapezeke mu campus by mama wa man that was the arrangement so essentially demand kuti palibe amene ndikanambalira debira chani andibira fees nde nafika kuti from foreja ndaphunzira yonse koma record yanga nomakhabe mtopo 3 in class ngati madzasi nakhala number 1 ndio nakhala number 2 zero kuti number 3 nde mpaka nafika form 4 mawiki atatu omalizira wakuti akugawa manambala achani amayeso amanebu nde anagawira nali yeso patala kwa ineyo ndananditana I remember
late Mrs. Nkwinja aphunzitsa amenewo kuti chifukwa chani iwe sulemba mayeso ndiye nawo zoti ine ndo fizi sindikuyipeza akaposa agriculture koma ngasulemba mayeso yo sizikhala bwino top 3 chifukwa organization ngati pangachoka ana awiri atatu pita ku university iwe mawerengera uli ndi mmodzi maiwo sizindichitira bwino kuti bebe nongapita ukakayese kuti ya ayi ndineyo basi mundiona pano ngati kuti akhala mwayi mwina inuyo ndamene mundipemphere ku administration kuti ndilembe mayeso azandigwirire ma results ndidzaombole ndi ndikathamanga pa holiday apopo unfortunately amene kuja kuna kuunga ulayi pereke fees then nakhatha choti mayeso anthu apanga ma final charges okozekera mayeso excuse me ine ndipanga stress sindilemba mayeso nde nthawi imeneyo mayeso a JC amabwera 2 or 3 weeks before MSc. That was the arrangement. Kuti molemba JC panopa. Then the next 2 or 3 weeks I am by MSc. MSc, yeah. Nde akulemba JC panala anyamata enake kusukwathu I think ankazicha G8 madolo ena amachokera kwa banja olembera kwamene kuna bambakana la PSC ya marijani G8 Brazil inali momwe South Africa Russia inali mbele momwe maiko akulu osati masewera ya G8 the G8 alale odi amapakwa mbili life ija yes koma sikuti skula amapanga mwalimu aya ma G8 amangu kala wali life yawe bakala ku ground ne awiri mwayiwo ngati satatu andakalowa maiso moja awo a JC alala kulemba maiso a JC yes mapepa acha anapita gwirapa usobo gwira G8 zaivuta G8 amene G8 yasokonekera ilibe forex amene third world country kuti kodi zindide member wa G8 ilibe forex amene akutumiza ndiye kupana yeso makofa za front dry akupita kwa flex mubali kuti atipanga bwanji tiperekeni mutikhulukire ngongole de anatuluka ndi paper alija yeah but what they did anapha mu mene makhala zaka za mayeso moja yes for example paper la 2025 anapha mene moja nubwera nalo kwa ine kuti ase past paper iyi past paper ite thandiza ase coaster lo mene arango knowing kuti wadziwa kuti mbiri yafe kuti silemba chani kulemba mayeso chingokhala ku nyumba ndi brains image ndikupasa kashi hostel lo mene ndikupasa kashi ukalipire fees yako ndizo sofa paper ine nthayo ndione kuti paper lachaka chanje apha moso akiwale mene mo inde ngoyamba thandizeni mfana papa G8 is seeking support from namulembera zetu landi pasaka kadola kabwino ndikambirapo wanga square chani kakacheni ka fees anachokera kwa banja ophula ine ndizoteka I think there's another revenue stream imesini maitio Mungu wandiona ubwerezeso basi mema ina why not ubwerezeso basi mema ndilemba ina I say kwa moyo wake sunali wabwino no it's not easy nango choka pene popo kungo understand damage so ndi mavutika masazo kwandiro wangono ndi masowa so temene noti maglass anga sino nali kuti fana mbovala maglass ndi wangono kwambiri okay ndipite ku town ndikangula ko mkaka bwifo cha dzuwa maglass ndivutika so I sent a friend tinkamudi Jones sele kandikule ko mkaka so mbene wakati mbobwera kuti ndikhoza lemba chani mayeso nde nampasa ndalama Jones akuchoka kuko nangomva ukakunditana kwa administration kunabwera head girl no before that nangomva kanongonongo anthu akunena kuti mfana uja ammanga akunena nda namulembera paper la uja actually that was paper la chani la mayeso la panopa nali past paper muthandiza masofa past paper mathandizana kuma hostel kuno pana uja ammanga sha in fact waulotoma mulembera ndiwenda kufuna iweyo ida ineso zindikhudza bwanji ali mfana uja wakuchula ndineyo
Nembo dzimva. Ina I'm innocent. Inewa abwere. Andifuse. I'm innocent. Ndilongosola zimene zachitika. Ndilongosola. I didn't see kuti wale bedo. No. Basi kunabwera nsikana. Head girl. Her name was Madalo Yosia. So anabwera ndikuzandi kuvuza kuti akufuna kwa administration. Nde ananditenga. Nali panja pantengo pa hostel. Ananditenga kumaloya kwa administration. Okay. He shows my classmate. Plus tukoze class wa yeso. Tikufika pakatikati pa campus yathu tinkati pa city center. Chinake chinangonduza no. Don't go. Nde nangolo wachiwa ndaina kungompanga grab Madalo uja. Ndikumuona mmaso ndikumuza. Tanena zona. What has happened? I'm serious ukuli ndani. Akuda ukuli ati amemira ndi PTA kamene cho PTA kuli a polisi follow azako bawiri byo kutondo kuti amanga ujana tuka ndi pepala ujana kabasa sonzake anakalembesa ujana amanga ose kuli inkulu wa manebu kuli anthu awiri atatu imene waonera akundifuna zantendere afuna kandi masesi kuli bo akakumanga sakunamiza tangotembenuka wautali. That was my last day on campus. Kala nazo na mwene zinthu zangu. Amwene natembenuka. Mafro ntipakira hostel kuja. Ndudanga. Ndiri kati mobakira zova tanga. Ngasika ndamaja nakula ko soso kuja. Amwene ndingova. Chacho. Malukheru. So campus kwathu limadziwa kuti akaimba lukhero antondo ndiwoni. There is danger. Ili ndachisangala. Nene bwela warning you. Yes. Uri mbola ari kumene koko wherever you are. Yes. There was a friend babanga na uncle. Anawapanga kwa mnaza martial arts. Panopandi I think I'm told he's a pastor of Blanta, Ndiland. Boniface Njinga. Na bana ndibanga woni. Alamwe. What's happening? Nazo the warning in India ineyo. Mena katuluka pa. Magona mhosto amati shile lowa. So shile lowa ina number 2. Number 1 ukolo get inali mulanje. Then shile then kena ko no number 2 makala zomba yatu na number 3 after shile ndo linyika nde nacho komene koko ndi kuchoka kwa brushon kuti maika zovala yes ndi kubwera uko kuma ndichoka manje kuma laundry ndi kubwera kuti ndikatulukire mu main corridor naona police by the window what mbola jande ndimene without food mozo banda food koma so it's a bit heavy handed sounds a bit nabwerera ku pa mama iwo njira zamuje ni samazidziwa mu hostel pene walo hostel yanga ndali ndapita uko kwatuluka uko ndakaoloka ndifometi majowera t wautali nafika patsogolo namuona nzanga waku classmate wanga namuza seye tunafana ma height tanibweka zovala zako machangu changu chakuntunda ndi chisoti nasindana enu tenga zaini namuza kaona apolisi uzithawa azithamangitsa iwe kuti ne ndikhaendika ka lead time kuti ndithawe kuntunda uta yes so pamene apolisi amaka noso ajowa mpanda uja atulukira munsewu adi ndi uyo anantengesa amene iwe mene mukona ndo ndafika pa depot ndapika pa depot nampeza nyamata kuti madi Silas Silas akaendesa you know kalikali kunati zima Toyota Stout inde zakaona zikulu inde zima kazo limba zile nde amaendesa Toyota Stout amaendesa nkhota kota dwanga nde namuza say watsanda anthu angata kuti anthu awiri basi ndilipita special anthu awiri tiye ndizipita ndekeda kwambiri adi ndizipita gear muka gear tiwandika body block yankhota kota yapa kaombe atangoyika kumene una kana nyamula ka radio kwake nkalimoto ndikuva sori penepo news zaone koloko ndikuva kulengeza kuti apanga interview Matthews Matemba ali executive director wajani wa Manepo mayeso yamba banja kuti mayeso yamba bwino kumatini ma incident awiri imodzi ndi ing'ono kunchinji wamisalana sokoniza mayeso koma yayikulu ili kunkhota kota ali kufuna nyamara tena ke Sylvester Ayuba James amachulira anthu mayeso ine ndakapanyusa
Mwana wa athelele, wana athelele. Saugaro. Zizozachibwana. Dzina pakanafika paredi. Asa. Okay. Ndikungomvetsera manje ngati sine. Ndabona inkurusa ngalo broko. Ndibona ke ngophika kumene. Anafike podi musakire mwana uyo njani. Phebe bene baza. Bas. Ndadusa bene baza kunobino. Tafika bene bake. Natsika pa. Atamangira kunyumba. Nawo zizibidani basi ndafika. Tamangira kunyumba. Napeza amaye. Amaye amadzoti meso ndikuyamba in the next 2 weeks. Wabwera ku school. Ndaboneka ndaboza sanzika. Mayeso yeah. The hardest part about it was kwauza amaye yanga kuti no. School sindipita koso. No. After all that experience. Amene bene bobo. Nakhala ndauze. Ndimuza bwanji munthu uyu. Ndimuswa mtima atuyu. Andikailija. Ukamaliza form 4 kahopo kamakhala pomwe. Mara kaya munthu. Soma yanga limene makhozera chanja. Amano mwina akangokhoza mayeso mwana wangayi mwina azikasakati maganyu mtauni. Tauza bwa. So nantenga brother wanga. My younger brother we Cape Town. Tsinaga Ibrahim. Nantenga. Amana ndipinga sima. Nda sima ndajira wanguboza kuona. Pinde muntima ukana ukhala ndikakhalisa. So china yake chichiki. I used to play football. And the masewera team ya police. Kutoka police. So akamaka ndisiya pa holiday kunyumba watu yoja kwa watu makutani? Akudziwa police acha. Which means kundisaka. It was going to be very sunga na tower. Yes. Ndina bana wandisakhalitsepo. Sindefuta. Ndinango joka. Nazara kwa maibra ndiperekeza. So nantenga ngono ngawo champana. Amuza say ndikupita ku school. Ku school kala kuika senzapita koso. Ine apolisi akundifuna. Ndipita kabisala. Koma akabwera kunyumbako osalira kuti ndinapita kuti. So I went into hiding and I stayed in hiding for 9 months. Una kabisala kuti? Osatuluka kwa chipinda. Are you kidding me? Yes. Munyumba? Yes. Munkhora momwemo? Ndende ndinaseva kale. Ndetsuwa la munkhora lija kuchipinda nyashi kumene kuchi. What were you doing? Khala basi. So kulingalira zozama za moyo. Moyo utakuponyera kuphedi uli wang'ono. Yes. So I had a friend. Zina lake anamwalira. Amwesa akhala kuna ulilonga. Zina lake Adam Makawira. A very close friend. But Adam Washington Makawira. So makono mpanga washi. Okay. The washi nagamuza se yalakwa. So ineyo I need a place to hide. Amakandi yanayodi makola onse anamalira. Nda makani ma siblings ake. Okay. Ndano zotoke kuchipinda kwanga fana fika usiku. Udzikhala. Osatuluka masana. Osatuluka masana. Ineyo I'll keep asking around ngani. Uwenda bwanji. So nalowa nyumba. House imprisonment. Timatuluka house arrest 2 AM dada moja. Kupita kaenda kwa umacheza panja. Kukamacha 4 kukalowa. Talowa. Ani mulungu waje sina tsegulepo mimba nthayo se. Pakanafuta kwambiri. Ndabona ino. Kakati padutsa munthu wina wake. Watu kuchipita washi. Ndinani. Kakati kazukwaso tukenda kake. Nganija inazizi. Ndekutanya maraja awamanga akaonekera pa court. Umbono ufuna semba kuperekedwa. So likely kunameza kuti I don't know kuti kana panali ine nali I was still mentioned. Yes. Ngati munthu wachitatu apende utali okayankha mulando. Koma wasowa munthu. Yes. Chifukwa ineyo mulando maganizo manga pale mulando sinatani Sunapalamule. Ine nasova past paper. You didn't know. No. Ani mulanda ngobwera nangodipeza. If anything awana ndichimwitsa. Mulando ndiwa iwo. Ngenganija anayipanga discontinue. Fortunately. Kaumboni umaenda banje. Anayipanga discontinue. Okay. Antoyesana nimbe maeso. Koma ngani anayipanga discontinue. Okay. Kudi basi ngani rani? Yata. This friend of mine. Anakando tara se ngani jadani? Yazizira kunjaku.
ndeno kuti nkapange confirm ndina dzuka usiku 12 o'clock mukapita kunkhotakota ena amachoni Bin Laden chifukwa cha incident imene Bin Laden inu yama kuchana Bin Laden Samora Machel has evolved into Bin Laden. I wonder what you're going to become next. Nasitani months nyumba ndevu zanga zinazitati ndikuyamba kumene so pale ndiko khala wang'ono tupirikana lamphawo zimatuluka kwambiri naza ndifanga zakula ndi usiku uja navala ngati mena navala Bin Laden mocho ngati hijabu ndutenga chindodo nenda pasi 12 pita mtauni so I had a friend dzina Rashid Chiwaula Abdul Rashid Chiwaula he was running a barber shop pankoda kwa maboma then namuza nantumia uthenga masana kuti mukamuze Rashi kuti kuli nzako wina ake truck driver aiba akamadutsa afuna mumete usiku ndeyo kamaliza kumeta barber shop yako usachoke ugone moti momwemo if you could have such arrangements with my customer amadusa usiku sina muzo ndine kwa coded message gena kani ndipo 12 nafika nenda wabasi from Kumutsa nakagogoda pa oje utsekula tsekula ndona ndoni ndina ayuba ayiwe do basi nembo maswa muzimoza ndevu zilichonje ndevu zathazi what's happening unani kuda si ase ya polisi akufuna ati tenga chometera a polisi akufuna kwambiri inengada tondisheva senkhani yanga ili pati ata ife nango vena manena kuti unapita ku Mozambique ena maduma thawira ku Zambia ndeka una Cabo Delgado following the footsteps you almost say board kumele kwako kulikakaswa anathawira ku Mozambique ndilandi libwasi ukhala kuti ndikhala makhola umesa pakoto ndi pano patauni pano basi ukhala kwako gwako ngoda iya zimezo zoti tongosola umene ukhala pano pa chinoti biyo concern ndimete iko ndimete nzipita kumeta kunja kukucha uko kumeta pa ndikuvalaso mabwera kuenda ndi chindodo yes ulendo ukadusa padodo kupacha kumbali wao alipotera akucheza chama 3 mbele ndubwerera ndafika ku nyumba nagona siku limodzi mama atandikaona amayi naye ndasosiku wasiku linalo sena kapeza ntangogogoda amayi anga anandoza kuti mawa amene nkhabanga kuti amayi anga anatopa ndi apolisi kwagogoleyo siku so this time around amona songa ndiyani apolisi abweraso kodi mufundifuna chani kulibe mwana wanga kuno ine sinudziwa kumene kuli mwana wanga nengola amayi ndineyo ndani so inali kanyumba kajaka mitengo numata ndi dote chimato kwati mali chimato nde khomo lake chitseko chake cha udzu ndi makolowetsa ndodo chonchi chosekera nkati yes nde ugogode wake makhauje kwina kuti ukhanga pamene paja so amenga anadzuka asarana kuti ndine manga sana khulupirire napeza onda kwambiri amaganizira mwana wanga ali napeza onda kwambiri 9 months osamuona mwana wanga anangobwera sinazo sondo kabisa kungoli ndilivire ndi Ibrahim yapo omwewo oh my god sinazo ndo kabisa lako so nabwera naza amayi ndavoti nkhani ija atha ngoma pano wasingonekeka mpani pange confirm so Adam uja nantenzo panga verified nkhani nathada se bas tuwanga koyamba nyumba kudali trip ya mpira timu yathu ingapita kudwangwa I used to play for team ya hapa Chombo na Marikapanga Blades sponsor wake ndi Professor Nchombo Samuel Nchombo ali ku US so arandi trip so Adam uja told them uda tenti kantenga ayo tikamtenga ayo kuti
Ayuba apparently even anthu amudzi wena maraiba natani anasowa ena anamwalira anafa so when they came ona ndikutuka nyumba chabwera kumanda awana chabwera kumanda and nobody believed it, and that's how you came back. yes, Wambaso kuoneka munthu into the world number kuoneka eh first kudutsa pa roadblock pesa na police anoza iwe mara wansoko kuti basa watonongera nthawi uri aimesa makareka kubomba kani yovuna kwambiri kani yaitali kani ya Sylvester Ayuba James. We had to give it all the space kuti tipe chifukwa zikuoneka ngati kuti khambi limene lili mwakuluyu linachokera patali analiphika mu miyezi 9 akubisa mu nyumba. Ino ndi Cruise 5. Lero tikucheza ndi Sylvester Ayuba James amene ndi MP tsopano wa Nkhotakota Central komanso ndi membala wa chipani cha Malawi Congress, ndi lawyer. Kuti dzina la Ayuba ndileneni ndithu osalilobebetsera because it sounds like that's my first name lobadwa nalo. Ayuba is Arabic. Okay. It's supposed to be Ayub. Komano grammar ya Arabic ngati dzina loti Ayuba Ayubu ili nkati mwa maina ena ma sentence ku sentence kupitilira limakhala Ayuba limakapanga adopt kawedi inali patsogoloyo kuti muthe kulichula bwino. Like there is a verse imene imachula maina anene ndi manena Ayuba ali nkati so mwana kuti Ayuba amene wa Ayuba wa Yunus koma kada khodi nali kumapita kanene wa Ayub koma fori pabwera wedi ina imapanga uje so it's supposed to be Ayub koma somehow anachula Ayuba so kubadwa Ayuba. Okay bwana. Tisande 6 anatuuza kunena kuti kudachitika incident yona kuti unakata musankha ku secondary school maina anafanana ndenda thokozani bana thokozani there was a recommendation kuti mwenze khandi maina atatu then nazipatsa na Sylvester imene unazipatsa weka koma kuti kwabadwa mwana timuche dzina anala Ayuba amene kumuti Ayuba. So watulukiranso ku dziko wayambaso moyo mayi avomereza mwana wake uja sinzukwa agwira onati kuti ayi Ayuba ujaji ameneyu. Okay, welcome back to life. How did you restart life? Lose almost a whole year tsopano almost a whole academic year ya sukulu mayeso atangotsala pang'ono chabe. So I was home za sukulu ja zavuta. Okay. Then namba maganyu kupansomba kulima maganyu nga makhala ngati awiri pansomba kulima pansomba kulima nde ndida khala zaka mwina folo zitatu ngati siziwiri Overstone Kondowe somuzyo. Yes. Amene uja ndanzake awiri ena panopa ndi is associate professor of Chancellor College. Okay. And is a business person on Nkhotakota. Okay. Anayambitsa school. Okay. Pa Nkhotakota. Ja private. And then modern private center school. So amasokera mpwiso wa history ku JC. Okay. Those guys knew my record. Okay. Kwa nazoti sinalembe jani? Form 4. Jana saka nditenga. Ndase uzuri pusira kwa JC. History. Yeah. As we are trying to look for a permanent team. Naga nditenga kumudzi ndati ndakhala bwina 2 to 3 years. Nagamba phunzitsa. Okay. JC. History. Amakandi pasasa uli ndipisa so English form 1. Then ndikuphunzitsa ka interest kasukamba sokudani kubweranso. Ndina ndilemba someso. Okay. Ndaphunzira kachimodzi kachiwiri nabanga zoti ndilemba someso. Okay. Nde nabanga register for mayeso. Nakonzekera mayeso bwino. Itafika nthawi yolemba mayeso. First paper practical ya biology. Ndikulemba ndili katikati. Supervisor nakandizula wena ngubwera pa. Ndikunduza kunena kuti we have information kuti you are a teacher at the school where you are what? Ulemba mayeso. Malamo samalola so you are disqualified to lukani. No. He was Mr. Gumba. No. And he was. Nzima yamani bwana bweraso kubanga confirm. You cannot be writing mayeso
pa skuli imene umaphunzitsa so omwewo inoda kwa sema phunzitsa MSc umaphunzitsa JC komanso I wasn't aware of that aliya izo koma usabe ndikulemba nawo palibe student wanga student wanga ndachisa ayi nandichosa kajwire katani walepheraso kulemba mayeso utayamba kale pamene utayamba kale ndili practical I remember apa pane fuzo liti woche uje tiwoche kantedza kantedza ndiye kakamapya ndipange observe process imene kuchitika ndi photocopy ndi oil wakutani iwe cholembera chili mmanja ayi tabala kayepo ayi kulemba kajwire kwatani kwalephereka panali pa holo ya timati chigumula ya pa district council palinga pene manipera center anandichosa wenewo kalephereka namba ntchito yometa ku barber shop then magaza endera mbeso mayeso attempt ya chitatu ulendo uno ndikalembera kutali mukhala kana kudziwa if I were you ulendo umene wo kunali hivi kutuluka mudziko ndikalembera ku Namibia exactly my thinking yes pankhoda kota palinga pano paboma pano pali minyama ina yake pa watu alesa kundidziwa I think alesa kundidziwa alesa kumwe they're suspicious of my actions I think ndipite kutali okay so napita center ya kubali okay mimi nakalembetsera nalembetsa kuno bwino namba ndikulemba mayeso koma tsoka ndiro tukalemba papa la chiwiri kana subject yanji ngati sechitatu so unfortunately ni machokerabe kuti kulinga kuja kutaoni kuboma kuja asi ndimene makhala yes komanso ndikumene kuli moyo wanga yes ndikati ndaja tima business somba chanchani ndikomweko nde whatever zonena kuti that day I was using a bike fika pena pake amene njinga imadzakanika kocho cheni la duka kivi ngone yapwaji andimeko nadzepasa kuti 1 hour ngakhandani tafika ase namba kuimitsa magali moto osayima gali moto olo sidzaima ukunjinga ndikuguza ndiwale mama yezo za Mr. Bean zeni nafika pama yeso baja muna 50 minutes late and malamulo not no candidate shall be allowed into the exam room 30 minutes after 30 minutes ya matero anandibweza bambo ala simulemba mayeso yes and next subject medal kwambia I think it was geography you know kwamba mayesoma kama matagi hii ndema to aba ndikame andibweza job komedi anandirotsa ndani meso mwemwewo ndabwerera nada chabwino ena ndilemba madziwa pepa laji nala kusama uja timetable kukapeza kuti ndapita afternoon pepa la member mama ala kuti munali nilemba kwa ina hapa meso laji ndimene ndikali menya history ukulowa ujari inali it was 9 o'clock timetable ndakwa 2 o'clock tilibe mafora iliko zo jambo le ndani makopera timetable nthemeja akapanga akamata pachali panga kwakopera and when makhala ina disadvantage yake machokera kutali so I had no friends amene member nawo so amene ku interact with kuzokotora kunyamuka kumbutsa zawo na ama watu bajana ikolo so nchani nango zigive what is this so I think she's not judge angolimbikira yo meta then was do vacancy ku Eskom okay afuna anthu a JC MSc agreeing my power lines man okay that 2007 ngasi 6 2007 nabida nabanga apply there was a guy called Blessings amakhala panyumba pene makhala ifeyo ambanga ra interview chita ku Eskom ano ndeni makonda analosa kwajire ndamakondo ndise nyumba yake akamachoka afana pangemo chakuti kuti akamita ku field ndema conversation ya athu amonesa kuti amoni ngati mutu muzima yenda mo zilimo so to vacancy anapa encourage apply lembera some for zovuta yakwakosa anandipasa materials werenga iti machango chango so ndatukangalero ndikalemba mawa nangowerenga olenga nakalemba nawo ma interview naka number 2 nakhoza 97/100 amena takoza una kanakhoza 100/100 analoti amagwira konko amapanga renew contract ndicho sama chidzi ananditenga my boss was Mr. John Mwanza magwizana kwambiri mpaka na wano ali pa
Pauchen is one person amene mamuyamika kwambiri moyo mwanga. One of the nicest people I've met in my life. Ali pa Escom ya pa area 3. So nabanga chaka choyamba ku Escom cha nakwira. Itafika nthawi panga renew napemba. Ndikamaenda nawo abwana angacha. Ine njira ngana ya kulaini yokumba maenje kuvala zija kukwera mapolo acha ukamanga ma harness janja. I've been to places. Line yochokera ku Wovwe kupita ku Dusa Livingstone yapita ku Rumbi. Namanga nawo imenechi. Nakhala nawo baba yokoka nawo waya uja 6 to 6 ndi papo. I've been to places in Escom. Ndabana ngaja akambuya kuno kulilongwe official duties amangondo nditenga ine ndikumandi bakhalima conversation abo munjira so he used to ask me fanya nisina lembeso meso amesi and nena kaza lembeso meso so for the one akulia ku Zambia amakonda munthu amene amathaji zungu because his conversations amathaira kujizunga kamala nkulu anali Jehovah's Witness anachoka nthai jama yes amathamangitsa so namba kumaseva ndugula mabuku seva kugula mabuku atasegula term inake kunaiti ngora Sunday school nakalembetsa kunaiti ndikupempha ku Escom kuja kuti chiro za magesi zija azindipatsa za paboma kuti mwana chamma folo ndizoli ukanzela kwa chani class zinavuta pang'ono koma ndimakakamisa koma tsoka limene linachitika ntafika kumene kuchako nayamba school bwinobwino kunaiti ndikupanga school kunapeza kunena kuti tsiku lina anthu aphunzitsi kunalibe class muli baphunzitsi class mwangochitika chiphokoso ine ndinakhala pakona pena pake ndi nzanga ndikamuti asedi sitima panga nawo phokoso timaonetsana kandi chani pabuku koma anabwera aphunzitsi amene anakuya ndi phokoso lija amene ineyo ndinawasiya nthawi imene ndimachoka skulu ndinawapangisirapo demo kuti awachotse masana achotse ndi chidani chene chikanacho anangofika muno mukusokosera kwambiri ngasina anthu akuluakulu wayambitsa iwe sukulu yako yatha tiyo kutenge fees analiso ahedi akunaiti yalakwa asa ine adise kudabwa nklasi asamukhudza bwana so nachoka baja that's how school enga inathera pene wena kuti school natani ndapanga ka register kundilemba mayeso nde nakanga ndakhumudwa sindimawerengaso ngonyanyala basi 2 months before mayeso nabita kwanzanga Mike Ngula namoza Mike uzimpresa brigade zina niziwerenga brigade nimenenga ndivu then nabita kunzikiti kwabankhota pa pataba nzindokulo paboma nakapempha ndizigona munzikiti kuti ndizitha kugwisa ntchito light magetsi komanso space yoti yopanda phokoso quiet anandilola in return anandipasa njira nakuti uzikolopa muzikiti muno izikoza muzikiti muno ndizonesa kuti mwayalidwa bwino manso ndizidzutsa anthu mwanzini ma 5 am palibe vuto ndinakhanga ndasamuka ku nyumba ukalowa muzikiti tizopata ngati tizofunda kani wakhala pakoda kanzikiti pacha ndikuwerenga chanjani ndikukalemba mayeso acha ndikhoza bwino kwambiri nakhala number 2% yawo imene anandichosa nambala nali wa day but this is almost papita nthawi tali bwanji kuchokera utathawa kuche kunkhota ku secondary school should be 8 years almost 8 years this is 2010 ngasenga and this is attempt I think number 4 yes nakozana ndi basa 12 points ndukalemba ma entrance ndilemba ma entrance aku University of Malawi nalendera offer yoti ndikaphunzira law ku Uganda kubunge lina lake abunge bena ndipasabo ka survey kundapangira ndapanga ka survey ndapereka survey report pamapero ali report yangena ali yabwino ndandifusa ma qualifications akali bwana nafotokoza let's sponsor you kapange law ku Uganda anandisoma umafuna panga jana because I'm weak kuma sciences ndikapangeza humanities or communication
then anandipangira arrange scholarship inateka offer letter was granted passport sikupanga passport nimene nakana ino sindipita. You just changed your mind because of my 2 siblings. Okay. Amene nali kuti akumapeto bamanga atamwali amayanga ana akwati waso bereka ana awiri. Okay. So ana awiri amene analanzeri kwambiri mukuposa so ineyo wina Hanafi panopa ni medical doctor pa KCH. Okay. Wina atubere wamaliza kumene ku Pole. Okay. Manga mechanical engineering. I can't go to Uganda. I can't go to Uganda. If I am a candidate, but don't a candidate. Wabanga adopt. You're running the show. Baba shop. Ndekuti ndiwo kunyumba ana kulani. Akuja. Uyu wa munai. Amene medical doctor ndo ntemeneyo ali bankhora Islamic primary school. Akamatsekera abantu pita ku nyumba apita ku nyumba kwawo. Zikamuvuta kuti kandama katha. Achimwene amabwera pa transport ni bomba. Mangobwera. Nthandize ndika 50 kwacho. So nende kacho kama fana ande mayanga nimatumizia soka nthu ndani indine ndemwe ndipita ku Uganda. Let me gamble. I'll take the chances. I was assume kuti ku University of Malawi nditani anditenga. Okay. So I'm not going anywhere. You turned down that. I turned down the offer, the scholarship. Ndipita ku University of Malawi. Ndile mbya University of Malawi. Ino ndi program ya Cruise 5. Tikunyeza ndi munthu olankhula kwambiri. Ndema zathu sakwana mu program imodzi. Pachifukwa chimenecho kwa lero tiyimire pamenepa. Mlendo wathu wa lero ndi Sylvester Ayuba James, MP wa Nkhotakota Central, member wa chipani cha Malawi Congress, komanso lawyer. Tidzakumane program yathu yotsatira pamene tidzapitirize kucheza naye pa nkhani zina zokhudzana ndi dziko. Palandale wafuna kundibwereka. Ndidzafuna kuzathaika dzafika. Ndipo andaleko ndimadziwa pano ena mamona ngati nakhululukira timacheza. Koma munasunga pakona pena pano. Ine sinimakhululuka bwana. Mukona la buku lanu munasunga. Ali ndimakhulupirira kuti munthu tizibwezerana. Yes. Diso kulipa diso. Munthu amene anakuchimira pogwisa ntchito mphamvu zimene anali nazo adzabwezeredwe iwe mphamvu kazazipeza. Yeah. Yes abana. That's being vindictive. Yes. There's nothing wrong. Kukhululuka ndi musire Mulungu. Yeah, ife ndi chifanizo chake cha Mulungu. No abana. Ife si chifanizo cha Mulungu zabodza zonezi. Ife saka chifanizo cha Mulungu abana. Ife chimwa kwambiri ife. Ajowabu ndikuzeri principle in life. Mugandi chimwira muri pa level yoti mwangondira kwira posagwisa nyina mphamvu zanu. Ndzakukhulukira ni mosapota. Fati machimwirana day. Okay. Koma kuchita ndi madutsa ndenda kupondani. Sini maono lipa lipazi. Aya magenda ndese simazone kuline mwana wakakukwendera kuti sola amwene pepani kuti it's okay. Tikhulukirana. Koma ndakuona ni kuti uya kubwera kupanga plan. Pamene pone simukhuluka. Ayi. Nene wonga ndipazapezeka kama yafuti idzalire. Koma kuchita panga plan kuti uyu timmalize choncho. Kukhala munzoti munthu uyu alifuna napo alibe chodzitetezera. Ayi. Inu masunga mangawa. Ine mangame ni masunga. Ndipo kudzapeza mwayo kuti kudzavuta kwambiri. Nzaka kodzere pa mandaki. Kuti iwe munthu oyipa iwe. Iwe munthu oyipa. Suma ndifunira zabwino. Ndipo ndadandaula kuti wapita sana bwezere. Arisa mandaki nzako paya zakajiriza yodula. Nene nzafira kukodzera kuti munthu opusa kwambiri.